Ágústi fáið hann ekki margt gefinn síðan að ég fyrsta leik á tímabilinu, hvernig svona liður eftir þetta? Við þurfum að hafa virkilega fyrir þessum sigri og bara fyrst og fremst ánægð með sigurinn. Spilamennska ykkar í dag lendið alveg hvað mest einhverjum 15 stigum undir í fyrirháleik, hvað svo? Varnarleikurinn okkar var bara gjössanlega afleitur í fyrirháleik og bara seinnaháleikurinn þá var bara miklu betri varnarleikur og sóknarleikurinn okkar auðvitað líka styrður og vorum að taka kannski svona pirring úr sókn yfir í vörn. En það var bara betri varnarleikur seinnaháleik sem hjálpa okkur með hennan. Pavel, virkilega svona mikilvæg fyrir ykkur að loka sprettinum og ástæðan fyrir bæði það að þið fáið henni nýja lið og bara reynsli ykkar eftir þessu tvö tímabil. Já, ég meina Pavel var alveg frábær hérna á síðustu mínútunum og hann leiddi liðið og við stigum upp og hann leiddi liðið og þeir fylgdu eftir og síðan náttúrulega framlagi hjá Austin raunni hérna í það hefði ekki verið annan leikhluti ef veist, það var líka sem kannski hjálta okkur inn leinum hans eða kannski fjölnum verið bara konið 20-30 stími yfir. Kristján spilaði fyrir fyrsta leikinn dag, hvað kom á hvað mánudag til liðsins, hvernig varst hann framist það? Hann gerir margt gott en hann var mjög þreyttur og hann var búinn að sofa illa frá þeim kom og hann var mjög þreyttur og ég kannski spila hann aðeins og mikið en hann átti líka sinn þátt í hérna í endan, hvernig hann hélt boltanum og notaði klukkuna, þannig að hann gerði nokkuð vel þar.